Selamat siang. Siang. Saya perawat teknis di sini yang bertugas pada siang hari ini akan memberikan keterampilan pendidikan kesehatan batuk yang efektif kepada Bapak. Tapi sebelum saya melanjutkan, izinkan saya mengecek gelang identitas Bapak sembari Bapak sebutkan nama dan tahun lahirnya ya Pak. Ya. Saya Indra. Saya lahir tahun 1985. Ya, sesuai ya Pak. Ya. Baik, tujuan saya memberikan keterampilan pendidikan kesehatan batuk efektif ini agar Bapak mengetahui bagaimana cara batuk efektif yang baik dan benar. Nanti prosedurnya saya akan menjelaskannya melalui media. Nah, di sini saya gunakan media cetak berupa clipping. Apakah Bapak bersedia untuk saya lanjutkan berikan keterampilan pendidikan kesehatan batuk ini? Ya, bersedia Mas. Lanjutkan Baik. saja. Kalau begitu saya lanjutkan. Pertama-tama saya ingin bertanya pada Bapak. Bapak tahu nggak sih apa itu batuk efektif? Aduh, kurang tahu Mas. Oke, kalau begitu, nah di sini dijelaskan bahwa batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat. Kadang kan ketika kita batuk kan terkekeh-kekeh ya Pak, sehingga energi kita tuh terlalu banyak ketika batuk gitu, dan mengeluarkan dahak secara maksimal. Kadang masih ada tuh yang dahaknya nempel di tenggorokan gitu kan Pak. Nah, selanjutnya apa sih kok bisa penyebabnya sekret atau dahak ini nempel di sini? Yang menyebabkan apa saja? Nah, di sini dikatakan bahwa penumpukan lendir di paru-paru itu dikarenakan adanya perubahan patologi dan gangguan dari organ lain. Jadi organ di saluran pernafasan ini ada yang terganggu Pak, sehingga menyebabkan lendir atau dahak itu. Terus gejala-gejala apa saja yang memerlukan batuk efektif ini? Nah, gejalanya tuh seperti batuk berdahak yang tadi, karena organ saluran pernafasan kita itu ada yang terganggu terus menyebabkan lendir ini, kita kan secara otomatis akan batuk Pak. Nah, batuk tersebut akan seperti batuk berdahak. Terus selanjutnya ada PPOK, yaitu penyakit paru obstruksi kronis dan penyakit infeksi pernapasan lainnya. Nah, di sini Pak, Bapak sebelumnya udah pernah melakukan batuk secara efektif belum? Belum pernah Mas. Nah, kalau begitu, sini saya akan mengajarkan cara melakukan batuk efektif tersebut. Ya. Nah, sebenarnya cara melakukan batuk efektif ini adalah kombinasi antara teknik nafas dalam dan batuk biasa. Nah, cara melakukannya seperti berikut. Pertama, posisikan tubuh serileks mungkin. Bapak bisa duduk ataupun bisa duduk baring. Yang kedua, meletakkan kedua tangan di bagian perut dan nafas secara perlahan. Nah, teknik nafas dalam itu hirup udara melalui hidung secara dalam, rasakan bahwa paru-paru Bapak itu terisi udara secara maksimal, dan hembuskan melalui mulut secara perlahan. Nah, setelah Bapak ini melakukan teknik nafas dalam, lalu hembuskan melalui mulut secara perlahan, dan pada tarikan nafas terakhir batuklah dengan kuat dan kencang. Jadi saya contohkan seperti ini Pak. Pertama, tangan Bapak kan ditaruh di perut, lalu nafas seperti biasa, hembuskan lewat mulut kan. Nah, pas ini, pas tarik nafas ini Bapak siap-siap untuk batuk. Nah, batuklah secara kuat dan maksimal Pak. Itu terus usahakan yang lendir-lendir misalkan ada di tenggorokan itu biar bisa keluar gitu dengan kuat. Lalu hembuskan nafas perlahan melalui mulut. Oke, lakukan secara berulang kali sesuai kebutuhan, bisa 3 sampai 4 kali seperti itu.
sesuai kebutuhan aja. Misalkan dirasa dahaknya masih nempel, coba lakukan hal seperti itu lagi ya Pak. Nah, apa saja sih komplikasi batuk efektif? Nah, komplikasi ini maksudnya dampak kalau batuk efektif ini tidak dilaksanakan dengan baik. Nah, dampaknya itu bisa saja menimbulkan infeksi saluran nafas. Selanjutnya bisa saja bocornya paru-paru, organnya itu bisa bocor ataupun radang paru-paru. Terus yang tentunya kalau kita batuk terus itu kan kita kelelahan kan Pak. Nah, komplikasi itu bisa muncul ketika batuk efektif itu tidak dilaksanakan dengan baik dan benar. Lalu manfaat dari batuk efektif itu seperti apa? Bapak sudah tahu belum? Belum. Oke, nah di sini dikatakan manfaatnya pertama mekanisme pembersihan jalan nafas. Nah, jalan nafas tadi kan terhambat oleh lendir ataupun kotoran yang tadi. Nah, setelah Bapak melakukan batuk efektif ini, maka kotoran itu dapat dikeluarkan sehingga jalan nafas yang tadinya tersumbat bisa menjadi lancar lagi. Selanjutnya, melatih agar terbiasa melakukan cara pernapasan dengan baik. Tadi Bapak kan sudah tahu teknik nafas dalam itu seperti itu. Lanjut, menurunkan frekuensi sesak nafas, terus menghemat energi. Nah, saya ulangi lagi, kalau batuk secara terkekeh-kekeh itu kan menguras energi tuh Pak. Nah, di sini batuk efektif dapat mengurangi energi yang dikeluarkan ketika batuk terkekeh-kekeh seperti itu. Baik Pak, materi yang saya berikan seperti itu. Apakah Bapak ada pertanyaan? Sebelum ke pertanyaan, saya ingin tahu apakah Bapak ini menangkap yang saya berikan dari materi ini seperti apa? Coba Pak. Ya, dengan diberikannya pendidikan batuk efektif cukup paham juga sih Mas akhirnya mengenai batuk efektif. Jadi ketika batuk tidak mudah lelah, Iya, jadi benar Pak. dapat mengurangi kelelahan lah. Jadi dan kita bisa tahu cara batuk yang baik dan benar agar Iya. cepat keluar dahaknya atau lendirnya. Iya, betul banget Pak. Yang Bapak katakan itu sesuai dengan apa yang saya berikan tadi di media ini. Nah, untuk lebih pahamnya di sini saya ada leaflet. Di sini materi yang tadi di media ini sama persis di sini. Nah, di sini Bapak bisa bawa pulang untuk bisa dibaca-baca di rumah agar lebih ingat dan lebih tahu apa itu batuk efektif gitu ya Pak. Baik, setelah saya berikan pendidikan kesehatan batuk efektif ini, selanjutnya saya akan mendokumentasikannya ya Pak. Ya, silahkan. Baik, saya sudah mendokumentasikannya. Setelah ini saya akan merapikan lalu izin berpamitan ya Pak. Terima kasih atas kerjasamanya. Saya perawat tugas di sini. Mohon izin untuk berpamitan. Terima kasih Pak. Siang Pak. Terima kasih juga Mas.